Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Malawi komanso masupporters athu onse limodzi kuti tigwirizane ndi kupanga support kapena kuti kuthandizira kutukuka kwa dziko lino. Chifukwa panopa mene anawinira Professor Arthur Peter Mutharika tili ndi chiyembekezo chachikulu kwambiri kuti zinthu zathu zisintha. Tinachotsa chipani chimene chili cha MCP chimene chinasiya zinthu mdziko muno zitaonongeka zili zovuta kwambiri. Ndipo step imene atenga Professor Arthur Peter Mutharika pogwira ntchito yawo tikuyang'anitsitsa ndipo ikuoneka kuti akugwira ntchito yabwino kwambiri ndipo ali pa process. Ndi process imene ikuonetsa kuti ititukula Malawi muno. Ipanga liberate Malawi monga mmene chipani chathu chikunenera kuti liberation for freedom. Chimenecho ndi chimene ifeyo timafuna. Chimene timafuna ndi chiti? Ndi chimenecho ndipo tinachipeza. Sitikufuna so china koma tinachipeza ndipo tikudziwa kuti Malawi apeza mtendere umene unasowa. Malawi apeza ufulu wa zachuma komanso tithandizire ndithu kunena kuti tipange encourage wina aliyense amene ali mugwirizano umene pogwira ntchito yake kuti ntchito zonse zimene tikugwira zithandizire monga ntchito za maulimi, ntchito za achinyamata, kutukula achinyamata, komanso ntchito za maphunziro zonsezo a professor athu Arthur Peter Mutharika akuziyang'ana ntchito zimenezi mwachidwe kwambiri. Pompanopa tikhala tikuyenda kuthokoza Malawi mdziko lino la Malawi, kwathokoza Malawi amene anatipanga support, amene anatithandizira povota pa nthawi imeneyi ya chisankho cha pa 16 September 2025. Ndipo tizungulira ndithu madera osiyanasiyana maboma onse kuthokoza Malawi. Zimenezi tikukumbukira kuti amene anatipangitsa kuti tilowe mboma ndi amene ali kumudzi ndi amene ali maregion ndeti sayiwale chifukwa chake tatsatire kuti tikathokoze. Komanso tingoyankhapo pang'ono zimene zikumazungulira masamba mchezo zokhudza mgwirizano wathu wa chipani cha lefu komanso DPP kapena kuti ndi zipani zina za Blue Alliance. Mgwirizano wathu unali onena kuti tikakhala kuti tawina tidzayendetsera limodzi boma, tidzalowa mboma tonse tidzayendetsera limodzi boma. Ndipo zimenezi ndi zimene zikuchitika kumene. Ifeyo tili mboma tikuyendetsa boma. Palibenso china chimene tinkafune kuposa chimenecho. Tili mboma tikuyendetsera limodzi boma pamodzi ndi president athu Arthur Peter Mutharika, president second vice president Enoch Chihana, komanso kuyendetsera limodzi ndi president athu Atuvale mwene fumbo achipani cha NDP komanso president alefu. President achipani chathu cha Liberation for Economic Freedom Party akupangidwa involve mu njira yosiyana-siyana behind the camera. Sikuti nthawi yonse amaoneka pa kamera, pali ntchito zambiri zimene akugwira ndi boma mene tinalowera mboma. Komanso ena sotaona ntchito zina zambirimbiri tsapa kameraso. Kunali monga kulumbiritsa president ku stadium, president athu achipani cha lefu Dr. David F. Mbewa analiko. Komanso kunali kulumbiritsa second vice president, komanso ngakhale nduna zina analikonso, ngakhalenso executive achipani cha lefu akumakhala nawo muzigawo zosiyana-siyana kugwira ntchito. Palibenso china chimene tikufuna kuposa kuyendetsa dziko ngati kumene kwa mtendere, kumene kukutionetsa kuti chipani chathu ndi mgwirizano chili bwino kwambiri. Kotero kuti wina aliyense amene ali muno lero lino
adziwe kuti chipani cha lefu ndichosangalala ndipo sitikudandaula konse komano kwa amene timalemba masamba mchezo zinthu zina zimene sizikuyenerera kuti tilembe ifeyo tili ndi ndondomeko yathu imene timaperekera zodandaula komanso tili ndi executive tili ndi general secretary tili ndi ngakhaleso aona bosi langa amene tingakatuleko madandaulo athu ngakhala vice president athu kumene tili ndi director amayi organizing secretary titenge njira zimenezo tikatule zimene ifeyo tikufuna kuti tiyankhidwe koma osati kubwera pa masamba mchezo zimenezo ndizoletsedwa chifukwa choti palibe angakuyankheni mwa njira yoyenerera kuposa amene angakuyankhireni a executive a chipani cha Liberation for Economic Freedom Party nkutheka kuti mwina ena amalemba sa chipani chathu ya atha kukhala kuti ndazipani zina komano amene ali a chipani cha Liberation for Economic Freedom Party amadziwa okapanga ripoti mavuto awo amene akufuna kulankhula ndi chipani. Ndithokoze kwa wina aliyense amene wakonzeka kupereka sapoti kwa Professor Arthur Peter Mutharika komanso olemekezeka Honorable Jane Ansah komanso ndi Blue Alliance yonse. Ndikuthokozeni ziko. Thokoze kwambiri chifano cha kufotokoza komveka bwino. Tonse tikudziwa kumene tikuchokera. Tazunzika kwambiri mdziko muno. Andi tikanakhala kuti mwina mwake utsogoleri wa lefu ndi utsogoleri uja timanena kuti wadyera mwina bwezi tisali pano. Koma chifukwa chonena kuti ngakhale tinalipira ndalama ija kuti tikapikisane nawo tidaona kufunikira kwakukulu kuti tipulumutse miyoyo ya Malawi makamaka pa umphawi umene unalipo mdziko muno. Siti nafune nkomwe kuti so tizikapikisana nda Professor Peter Mutharika koma tinafuna mavoti athu onse kuphatikizira aino azimayi muli uku kuti onse apite kwa Professor Peter Mutharika. Ndicho linga chonena kuti Amalawi apeze zinthu zofunikira pa miyoyo yawo. Chipani chathu Liberation for Economic Freedom chimakhazikika kwambiri kufuna kupulumutsa anthu kuti adzitha kupanga bwinobwino ma business, adzitha kutumiza ana ku sukulu, adzitha kupeza chakudya, komanso adzitha kukhala moyo wa thanzi osati wovutika ngati mene zinalili muja. Inuyo azimayi lero ndinu mboni kunena kuti ngakhale atangolengeza kuti Professor Arthur Peter Mutharika wawina tonse tinachira. Ngakhale wina aliyense amene amamva mutu ndi ulamuliro umene uja mutu wachizirezire wonse unatani kodi unatha. Lero ife tili pano kuchitira umboni kunena kuti mgwirizano umene tinapanga ife unali mgwirizano wa pindu. Chifukwa mgwirizano umenewo ife sitikudandaula kena kalikonse. Mwationanso kuti misonkhano yambiri tikumakhala tili kutiko komanso mmene tili pano kutsogolo kuno mukuona ngakhale kumbuyo kuzikusonyeza kuti ife tili mboma. Sichoncho azimayi? Ndiye msonkhano wathu lero kunali kupanga kuti ino tuwafotokozera atolankhani komanso dziko lonse la Malawi lidziwe kunena kuti boma atu limene lilipoli ndi boma la mgwirizano ndipo ife mgwirizanomo tili momwemo komanso sitikuchoka tili mutimo tili mmenemo moti paliponse mukaona pinki misonkhanomo anthu asatidabwe tidali nawo ndipo tili nawo ndipo tizakhala nawo. Pachifukwa cha chimenechi ndikufuna no ndiperekeso kwa amene akutiyendetsera mambowu kuti ino mwina ngati pali mafunso kapena zina zonjezera ati thandize kumeneko. Zikomo kwambiri kumeneko ndithu ndikuyankhula kwa executive zokupya kwambiri ndipo akutipangira cover
press imeneyi kuchokera mnyumba zolusira mawu zosiyanasiyana. Ndaona tili ndi anzathu a Times, tiliso ndi a Eagle FM, aliso a The Nation, komanso ena osiyanasiyana. Tipemphako mafunso akhale okwana atatu, koma mafunso wa ndi mfundo zanji zomwe mukhazikisa zomwe mfundo aife amene tili kumipando kuno ayi. Ndifuna ndibwerezenso kunena kuti choyambirira chinali kuyang'ana kupulumutsa dziko lino ku mavuto amene limakumana nawo, monga njala, kukanika kwa mabizinesi, kulephereka kwa china chilichonse, mankhwala kusowa mzipatala. Zimene zija zinapsesa mtima Amalawi ochuluka, chotero kuti utsogoleri wa lefu kwakukulu cholinga chake kunali kufuna kupulumutsa Amalawi. Komanso monga mmene tinanena kale kunena kuti mugwirizano wathu chimene tinagwirizana nchonena kuti tikuyika president mmodzi, tonsefe tinsapote president mmodzi, and president amene yoyo akawina tonsefe tikhala tawina. Kuteroko lero lino tikuyankhula kuti tonsefe ndife otani kodi owina, chifukwa president amene tinasapota anatani anawina. Sitikuyembekezeranso zinthu zina zokuti anthu ena azichita kutiuza kuti kodi mukufunanso china chani. Ifeyo pamene popo tikukhutisidwa kwambiri. Komanso ndikufuna ndonjezere kunena kuti ndingoyankhako mwina mfundo anzanga andithandiza akuti Eagle FM Salome anafunsa zokuti ndi mfundo zanji zomwe mupange kuthandiza mu mgwirizano. Ife tithandiza boma mu njira zambiri, chifukwa chonena kuti ngati kuli akadaulo amene akonza kuyendetsa bwino dziko, ifeyo ku chipani chathu cha lefu tili nawo ochuluka kwambiri. Upangiri woyendetsa boma tili nawo okwanira okuti tithandiza kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika kuti masomphenya amene ali nawo pa mtundu wa Malawi akwaniritsidwe. Chifukwa ukadaulo umene tili nawo ifeyo ndi umene ungatithandize kuyanjanitsa mitundu yonse m'dziko muno, kaya ndiwe Mtumbuka, kaya ndiwe Muyawo. Muona kunena kuti ngakhale ma appointments amene achitika ndi President Professor Arthur Peter Mutharika sakusankha mbali, akusankha munthu ndi kuthekera kwake. Sizichazongotenga ine ndi ana anga kuti ino tikayendetse boma, ayi, zimenezo kulibe. Zimene zikutisonyezera kunena kuti ife tipereka upangiri kwa president amene alipowa, kuwathandizira nzeru zimene ife tinkafuna kuti ifeso tikapikisane nawo, tizitenga zimene zija tiwapatsa president alipowa kuti athandize akwanitse kuyendetsa dziko lino kuti Amalawi apeze mtendere umene takhala tikusowa. Mukukumbukira kunena kuti anthu amachita mantha kuvala nsalu za chipani zotsutsa boma kuyenda. Anthu analephera nawo kwatotsa m'masukulu, koma boma la Blue Alliance linanena kuti sukulu ikhala chani kodi. Chotero pamene ndikunena pano ndi makolo ambiri amene alosangalala kuti kamakwana January kulibenso kulipira chani kodi sukulu fees. Ana ena ali m'midzi mwalepera sukulu fees akungomwamowa chifukwa chonena kuti umphawi unachuluka kwambiri. Ndiye mukanena kuti tithandiza bwanji, ifeyo tithandiza ndi nzeru komanso upangiri. Mwaona kuti president athu amayankhula zinthu zokhazo zimene zimatipatsa ife chilimbikitso kwambiri. Dr. David Mbewe ndi president yekhayo amene ali ndi masomphenya ochuluka otukulira dziko lino la Malawi, koma sanafune kuzikonda china chilichonse ali nacho, koma anafuna kunena kuti mphamvu zimene wakanatha kuyenda nazo amuthandize Professor Arthur Peter Mutharika kuti lero lino tonsefe tikhale mboma. Mbali ina mafunsoyo andithandize a Secretary General komanso azangawa. Zikomo kwambiri. Munazafunsa difunso lino kodi tingonga kakati FLF tingawo tizaonesesa bwanji kuti no malonjezano
amene no Blue Alliance inalonjeza akukwaniritsidwa. Monga nafotokoza kale mu statement vice anena kuti ife ono panopo ndi bomanso. Ndiye kuti ngati ifenso tili boma tili mbali imodzinso yoonetsetsa kuti malonjezano amene Amalawi tinawuza akwaniritsidwe. Ndipo malonjezano ena amba kale kukwaniritsidwa. Tamva kale pompano kuti abwana Professor After Peter Mutharika ananena kuti njala itanzidwa muno komanso apanga ubale ndi dziko la Zambia kumeneno anakambira zokhuzana ndi za kukula chimanga. Tikumva tino mawa lino chimanga chikhacho kufika. Ndi malonjezano kawo kameneno akuonesa kuti no zinthu zija zamba kutheka. Ndiye monga ifenso mbali imodzi ya boma tiliso gawo limodzi loonesesa kuti no china chonse chimeneno tinachikamba chikuthekeka mu nthawi yake. Ndayuza mawu nati mu nthawi yake chifukwa kuti pena anthu timakhala ndi phuma kuti no zinthu zingotheka lero ndi lero. Koma tikazindikira kuti dzikoli linaonongeka linali kuphompho. And Professor After Peter Mutharika ndi luntha lake wabwera ndi timothandiza ndi ife no ma alliance partners kuti dziko lija tilichose kumeneko. Ndipo livula kumeneko tikulivula ndithu pang'ono. Ndiye ife lo yathu tionetsetsa kuti ife tisangokhala ongo yang'ana koma tikhaliso mbali imodzi yogwira ntchito kuti no malonjezano tiyakwanirise. Mbali ngati ya mgwirizano manati kuti mgwirizano athu uli motani kuti no ndiye kuti no kupezeka kwa malo osiyana-siyana ndiye kuti no tinene kuti no ndi mbali imodzi tikwenda ife tafotokoza kale kuti mgwirizano athu uli muno bwino. Ndipo palibe china chonse chimene ife tikudandaula chifukwa kuti tikudziwa kuti ifeyo tili mbali imodzi ya boma la Blue Alliance. Ndipo china chonse chimene chikuchitika tikupanga limodzi. President athu akupezeka zochitika zosiyana-siyana. Komanso kuonjezera penaso tikathe kukuwuzani kuti even nthawi imene timaka werengera zisankho mavoti timu yathu ya lefu inali limodzinso ndi timu ya Blue Alliance. Tonse tinali konko kutali center kugwira ntchito. Sonza tino ifenso tinaliso maso oonesesa kuti chinthuchi chiyende bwino. Ndiye mgwirizano wathu kuchoka pamenepo zafika siku la lero ndi kumene tikulowirako tikusimikizeni kuti lefu ili nganganga kuyenda limodzi ndi Blue Alliance. Lefu ili nganganga kuonesesa kuti no palibe china chonse chimene chingabwere chotilekanisa ndi Blue Alliance. Chifukwa ifeyo mfundo zathu ndi mfundo za DPP ndi mfundo za NDP ndi mfundo za Ford ndizofanana. Chifukwa chake zipani zifolo zimenezi zinabwera pamodzi kuti no chinthuchi tichiyendese limodzi. Nde umozi wathu ndi wamphamvu. Mbali yoti no tinagwirizana chani tikuziwa kuti mwina mukuyangana kwambiri kuti mwina tinene kuti anatulonjeza unduna wakuti anatulonjeza mwina mwakuti ayi ifeyo chimene tinagwirizana chokuti tiyombole Malawi pamoto. Ndeni mgwirizano umenewo. Malawi timuombola bwanji pamoto pamene tikubwera tonse pamodzi ndi kuthandizana ndi Professor After Peter Mutharika monga mtsogoleri wathu kuti no masomphenya awo pamodzi so ndi masomphenya a president athu komanso masomphenya a president a NDP ndi a Ford akwaniritsidwe. Ndiye ifeyo mgwirizano wathu unagomera pakuti tiye tuombole Malawi. Malawi ali mu chipinjo. Malawi mbali ya chuma ali pa chipinjo anapochoka. Ndifua chake panopono ife monga Liberation for Economic Freedom Party tinaona kuti ndi chanzeru kuti tikayende ndi Professor After Peter Mutharika. Andi mukaonesese so kuti kumwera konse kuno ndi chipani chokha cha refu chimene chinavomera kugwirizana ndi kuyenda limodzi ndi chipani cha DPP, NDP ndi Ford. Ndiye mwachoncho ifeyo ndi mbali imodzi yoonetsetsa kuti mgwirizano umenewu ukhale wamphamvu. Ndiye tisakhale ndithu odankhawa kapena okayika ndithu mgwirizano ndi wamphamvu. Ndapasire organizing secretary athu. Zikomo kwambiri ndifuna kuyankhaponso Asalome Khonje anafunsa mafunso awiri. Funso linalo linali lonena kuti tilipo tokha bwanji alefu munomo mu pressa inoyo amapatena zathu mulibe. Ndifuna ndiyankhe chonchi kuti tikakhala mu mgwirizano sizikutanthauza kuti sitingagwire ntchito nso patokha kapena sitingapange msonkhano patokha kapena meeting patokha ngati achipani cha Liberation for Economic Freedom Party kapena ADPP sangapangenso msonkhano kapena press paokha. Zipani zilipo ndi zipani ndithu pazokha koma zili mu mgwirizano kutanthauza kuti ntchito ya chipani china chilichonse sikuti yayima yayi
ntchito ya chipani china chilichonse pachokha ikuyendabe, ilipo ikuyendabe, ndipo misonkhano idzikhalapo. Padzikhalanso misonkhano ngati limodzi ngati Blue Alliance, koma msonkhano uwu ndi wa chipani cha Liberation for Economic Freedom Party. Komanso pafunso limene munanena kuti kodi mudzingopezeka m'malomo muthandiza bwanji, sikuti tikungopezeka m'malomo yayi. Tikumakhala ma task osiyanasiyana, ngati ku inauguration kumene timanena panali ena anayikidwa mu protocol, ena anayikidwa ku transport, ena anayikidwa mu entertainment, ena anayikidwaso ma department osiyanasiyana kuti tibwere ndi inauguration imene inadzaonekera muja. Lefu inali momwemo. Lipena paliponse pamene even nthawi ya campaign sikuti timangokhalapo kungoonekera yayi, koma timagwira ntchito. Kunali kuti azimayi athu maona kumeneku nthawi imene ija ya campaign imene anenera onabo kuti ale center timagwira ntchito usiku ndi usana. Ndiye tikanena kuti tikupezeka suti tungopezeka nkungokhala yayi, pali ntchito zambiri zimene zikugwiridwa pa kuseli kwa kamera, titha kutero. Zikomo kwambiri, mwina tisana kwangule, sitidziwa mwina anzathu atulankhani ngati mwina pali funso limene lasalira. Ndiyesa kuti ndimene akuyankhira executive ingofikira pakati. Pali mafunso ena ngati? Zikomo kwambiri. Tithokoze nonse chifukwa cha kukhala ndi nthawi yokhala pamenepo kumvetsera maka kuyitanidwa kumene anayitana executive ya chipani cha Liberation for Economic Freedom Party LEF. Zimayi ochena bwino amene muli nyumba muno mumve kuthokozedwa, komanso ma media houses onse amene munabwera kusapanga cover pressa imeneyi koposaposa. Tithokoze executive mosogozedwa ndi vice president a chipani, tikuti zikomo kwambiri. Koma popeza tinayamba ndi kumwamba titsekereso ndi kumwamba, ndipo tikatero tizakwangula zonse. Ndipemphe abusa achinyama atisekereso ndi pemphero. Zikomo kwambiri, ati panasala pang'ono. Kungonenapo mawu osiriza salephera sichoncho. Ndikufuna kuti ndithokoze kwambiri amalawi nonse kulikonse kumene mmatimvera, komanso ndithokoze ma members a chipani chathu cha LEF kwina kulikonse kumene muli. Pozindikira kunena kuti mumodzi muli mphamvu, monga mmene anenera kale a National Organizing Secretary, tikhala ndi nthawi imene tibwere m'midzimo kudzathokoza pa ntchito yayikulu imene munayigwira kuchotsa Malawi Congress Party. Malawi Congress Party kadatipha mdziko muno ndi njala, koma anthu munayigwira ntchito chotero kuti ntchito imeneyi siya masewera, komano kumwamba kukalemekezeke. Dziko la Malawi Mulungu amalikonda kwambiri. Mukayang'ana muzimene tadutsa muona kunena kuti ndi zambiri, komanso mwina tinalibe mayankho azimenezo. Komanso mwapaderadera mundilole kuti ndipereke mafuno abwino kwa anzathu amene asankhidwa dzuloli ngati a speaker a nyumba ya malamulo Honorable Samia Suleiman. Komanso tili ndi a second deputy speaker amene ali Honorable Musowa, tukwadziwa bwino Honorable Musowa. Komanso a second deputy speaker Honorable Mrs. Jolobala. Dzulo taona chithunzithunzi chosonyeza kuti mfundo zimene boma la Blue Alliance zili nazo zikwaniritsidwa chifukwa cha utsogoleri umene tauona okongola ku parliament. Tinali ndi parliament imeneno imatha kuyimika zitukuko zina osapita kutsogolo chifukwa chokangana pa zopanda zake pake kuyiwala mfundo zenizeni zimene zikhonza kutukula dziko lino, madando ene a Malawi. Koma ndi utsogoleri umene wabwera, ife tufuna kuthokoza Mulungu komanso kuthokoza aphungu onse a nyumba ya malamulo chifukwa cha chisankho chabwino ngati chimenechi. Kumapeto kwenikweni mundilole kuti nditseke ndikuthokoza inu a media komanso azimayi athu amene mwabwera. Ndayamikira kale kuti mwachena bwino kwambiri. Ndikanakonda a president athu akanakhala pano kuti aone kuti koma chipani chinchamoyodi.
ndipo tikamafotokoza lero lino kuti ife tili mboma nangati una maso ngati inu nkhope mmene nkhope tikuonekera munthu angamati tili ku opposition ndi nkhope za ku opposition izi ndipo ku opposition ko sitizapita konso ife tizakhala mboma mpakana chifukwa anthu onse amene amakhala akusokoneza tawaziwa mayina awo ndi mifunda yawo yomwe ngakhale fungo akudutsa kunjako tichitodziwa zoti munthu ucho oyipa watani kodi wadutsa kuteko lero lino sitivomeranso nena zoti anthu amene achabwereso muti mboma ayi sitivomeranso zimenezo. Profesa Arthur Peter Mutharika wakonzeka kukonza dziko lino mosakondera mosayang'ananso mtundu wa munthu. Tiyeni tonse tipereke sapoti ku chipani chimene cha DPP komanso the Blue Alliance yonse. A president athu anatituma kuti tikuthokozeni nonse chifano cha support imene mwakhala mukupereka komanso mukupitirira kupereka. Iwo akufunirani mafuno abwino nonse kunena kuti pamene mukubwerera ku nyumba zibwererani onyamwa chifukwa tsopano tili muchani kodi? Zikomo kwambiri. Chipani chitayambadi kosachedwa koma mukhonza kuona kunena kuti mmene tikuchitira zinthu zathu ngati tidabwerapo kalekale. Ndikufuna ndipange promise kunena kuti ngakhale zisankho zimene zizibwera ma by elections muona ma MP ma councilors alefu akubwera kukapikisana nawo ndipo titenga mipando. Ndiye pomalizira penipeni nthokoze pepani poti kuyankhula ndikungoti pomaliza tinazolowera kutani kodi kulankhula tinazolowera kulankhula. Zikomo kwambiri chifukwa chobwera komanso zikomo kwambiri chifukwa cha kuzipereka kwanu. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri a master of ceremony. Zikomo kwambiri Vice President ndiye sakuti apa zakwanguka potani nakale kuti tikamachoka muno tichoka tikunyangwa ndipo kunyangwa nkwamuyaya akuti mboma musitizachokamo mpaka nakayakaya choncho tipempha abusa kuti atidalise pamene tikupita kukanyangwa. Tipemphere tikuthokozana Ambuye chifukwa cha chifundo chanu chomwe mtima kuyamikira nthawi zonse chomwenso mwationesera ifeyo pa mkumano uwu. Ndikukhulupirira kuti mkumano uwu wathandiza mphekesera zomwe zinakalankhula anthu kunjaku zomwe zimakhala zikufuna kunyazisa Blue Alliance. Apatu taona kuti anthu amasuka, anthu aziwa choonadi kunena kuti chipani cha lefu chili mboma. Ndipo mtsogoleri wake Dr. David Mbewe ndi mmodzinso amene akupanga nawo ziganizo zomwe zikuchitika boma ilili. Ambuye takuonani mukuchitisa manyazi chipani chomwe chapita chomwe chinali cha nkhanza. Indetu tachiona ngakhale ku parliament mipando yonse yaluza. Izitu ndikungosimikiza kunena kuti chipani chimene chichi ndichoyipisisa ndiponso ndikukhulupirira kunena kuti Ambuye simuzalola kuti chipani cha nkhanza ngati chimenechi chibwerereso mboma kupitiriza kuzunza Amalawi. Chipani chomwe chazunza Amalawi inde tikunena pano ena amwalira, ena ndithu alumala chifukwa cha kumenyedwa ndi ulamuliro wa nkhanza wa chipani chomwe chapitachi. Ambuye kasogolereni president amene ali a Blue Alliance Dr. Peter Mutharika komanso kasogolereni mtsogoleri wa chipani cha lefu Dr. David Mbewe kuti inde mapulani awo omwe akunena akhala akuyenda nankanathokoza anthu onse amene anapanga support Blue Alliance akakwaniritsidwe. Tipemphera zonsezi kuchokera mu dzina la Yesu Khristu yamika. Amen. Apa ndipo pamapeto pa pressa imene tinali nayo mtsiku la lero. Tipempha tolankhani kuti paja pamakhala ma interview tichitirako mwina panjapo chifukwa cha light. Zikomo kwambiri. Ambuye akudaliseni nonse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.